la rose. La rose que Marie et son amie Anna, Donna, était couverte alors des gouttes d'une averse qui lui faisait pencher la tête à la renverse. Abondante rosée alourdissait la fleur, son cœur, de ses larmes gonflées, semblait pleurer encore sur les boutons absents qu'elle avait à l'aurore. Témoin de ses douleurs, je compris son chagrin. Soudain, je la pris vivement pour étancher ses larmes, mais je la vis tomber effeuillée. Et son charme. Ah, me dis-je, tel est le rôle qui s'y bat, hélas. Bien des gens, parmi nous s'érigeant Socrate, jouent sans remords auprès des âmes délicates. Si j'eusse su te prendre avec plus de douceur, aux fleurs, pour quelques jours encore tu restais fraîche et belle, et faisais l'ornement d'Anna, ta sœur jumelle.